yaito engima, gaki ki moranche, motarachaka korora, gaki subscribe, gaki Gushi Nation TV noo togotoka, gaki mokonyara moshare na abande. Mbuya mono. Magoma, egento nkere aya yaani gianchandire obongo, mpaka yagera ngorangerie ngotebi gose nonkonye. Yaani gianchandire oroche cousin ya omogaka one agacha baba, Bwangire gosuka bono. Bono nsinyire naki nkomoseri naende tingonyara konyara komoseri na oyomwabo omogaka antebi ngo ng'a advice buna ndakore. Inche bono narengereretie nkogenda bono mbatige, eroom na eyemo mbwate. Obatige bono banyuomane. Bono naki Ng'ai ngokora? akorara kwansa torachakere okorara. Egetanda noo kere abwo na inse abwo akorara. Abwo abwo. Yaani orara nse mwarara getanda? Bono naki ngokora amagoma aya? Nonye na echuguchugu rende? Twanya gokora. Ase naki eki bono ndengereti inche ndagenda, bono narosire. Abarende yaya, bono ogokora iga. Nkomokori ore egasi? Egasi yaya ngese inche ngokora ore egasi yane nasoka. Ah, bono aya namagoro Gochi gokoria abairi babe egasi bagende bagotimbera amache bosogo. Tiga ngotebi iga yaya, yaani achiche orare oboka, orare oboka. Ase nagasire equeen baba gakoboka mambia gasokire, inche namogochire. Abwo yaya inche tekoba. Nkware gonta korwa kare korwa naende nagotebia. Chirong'i chiane otandoire korwa inse chionsi nchiyo. Are Omonene. Nko- Tiga bono inse tiga nchiyo. nkoa advice iga aye, ngokoa advice egoeti. Eh. Egokora ki? Eng'eti. Topeti. Naende ong'e eria Toteba engiya, inwe. eria engiya, Toteba inwe gose inche eria nagotebia. etagere ng'itere obosie. Toteba inwe gose inche Yaya nagotebia. tingotema bono. Egento egetang'ani iga ere iga, buna akoboka mambia, nere ogosibia enyomba. Osibie ebinto. Kwansa akorachakere oboka, oberie amache, omogaka oyo bwesibie. Bwesibie. Kwansa mo- yaya omogaka one tancheti goisibia, agoisibia eywo amatuko atato ekero aerire. Tancheti goisibia aro, agoisibia ekero amatuko atato aerire. Bono rigereria, buna akoboka mambia, ararosie endagera mambia, kwarorire? Arosie echae. Naende kera rituko okomotebia orosie chabati mambia, omanyete chabati ne chinkong'u. Orosie chabati mambia, na echae. Buna agokora korosia echae na echabati eyio, osibie enyomba. Chianga kwamosokeria nonya eyanga bono okobeka yaani kwabeka gwaika para kwairana kwarusia, kwabeka gwaika para kwairana kwarusia, Igo tari- egere chiichore iga. Takogenda sobo gontangasa. Nagotangasa ng'ai agokoira bono? Ere tari gocha korwa ororo nere egere agotiga iga abwo sobo? Kwani ere nonya akoenda komenya rioka abwo so seino? Tari Nkogenda are konywa korwa omwaka arenge ase nomonto obwate abana babagoterete ka. Aye. Tari konywa omwa naki bo Abana bono mbwoye nabatigerete. arwu. Agacha agatiga abana kaba na mama akwo, bono atige atigete abana na momura omwabo omogaka one. Agacha bono iga inche nkabuga agocha amatuko atato, mpaka ndire namobanga, nkamogorera amasio atato, echumbi, egere rende airere Agende. abana. Nkamogorera na Tachieti. omoyanga bwa omwana taracha. Agaiki naende akairana. Agaiki gose tanya kogenda nkamotebia Nobire. ebinto ebi nakogoreire, aye rituko bono inche bono namobekerete rende, Egere arore ng'a gose- namoserire. Eh, Bo tari ebinto kwamoseriri, eh, egere aga- arore kwamopendire rende kwamokana Eh, agasoa agende chini, bwango. enchera eyende noyo Nkamotebia okomoserera bono, chini. egento ogokora, gaki chaki, oimokie ebinto ebi nakogorera, oirere abana baria, babeke ng'a kwabatigete nabwo. Agantebia ng'a momura omwabo omogaka one. Nkamotebia yaya obwenerete oche ogende bwango torochi buna ere nere atanyuometi, Eh. to takonyara korenda abana. Eh. Bwangire bo? Bono kora iga, Bwangire. bono kora iga nagotebia iga bono, gose omogaka oyo ere nkoenda are egasi? Kera rituko. Ranchi teiyo, egento getang'ani ranchi teiyo, abana bao baire hoteli, kwarorire? Ngotebia bono egento omogaka one agokora ekebe, nere akoa chibesa chia ranchi, chuu namaete inche nkogenda ande egasi. Obokima bono akare koruga amagoma, kera marago kera mambia mpaka ntugute rikima. Oyo bono bakong'anya. Kera mambia mpaka. Ng'aki oroche ngokora? Oiba kong'anya, oiba kong'anya. Oroche botuko omogaka. Oiba kong'anya basinye korara enyomba eyio eyemo. Botuko- Mbakoboka pi korwa nyomba Omogaka eria. one agocha Marogoba gontebia, togocha igo minto naki orarara. namotebia inche baba tinkonya bono ntonyare gaki omosike omino kara tokoramotebia ere aye. Eh. Agontebia inche tinkonyara naye motebi tari agonseti inche moseri inche mbe omobe ere abe omuya. Yaya, aye bono ogokora iga. Gaki Nyasae one lakini ekero achete ritang'ani ng'ai ararete? Nyamwamu omanyete onari omogere borere tari korwa Tari borere ninse abwo naende rimoito bono tokamong'a oria omonene, Bono oria gose omorwa, nakwamosareti ogatigara na karia agaku. Genda karachake bono gochenchia omoito. Namochencheretie omoito, Ehe, bono okong'anya erirangeti ntaramoura. Bono moure na erirangeti narirorio. Alafu, rirangeti ne erio ogochia komoa kirire. Ase neri rinene riria ri'amasakara Genda ria- ribwate epilo, Genda rianeke Ne noche eshiti bina ya borere. rigu nkoerese noche bina agwo bono buna iga aria Eh. rianekere alafu toche torichweri Enake na ase orwembe amagoma anake. Tiga nkoerese toche torichweri na orwembe Eh. Ritu- toire ng'a twachikwanora riachwereka Enake ase abuga egere amagoma. embe emoite botuko Enake ase abuga amagoma. Mm. Nataka oche, ontebi, gaki nimbwate abageni, nonkonye oborangeti boria obonene, mbae baraibisi. Ekero achiire, ekero emoere karia agake, karia gakomoita embeo na enyomba tomanyete omanyete na eria y'amabati embeo egoaka, kwaigwera nyomba. Toko yaya tokore iga, Eh. tiga eke eye kegokwansa kere rahisi, na inche gochicha gocha koyia oborangeti, Mm. Mm tokore igo, iga tochiirere omonyene chinyomba, tomotebi ng'a among'anye atebe ng'a inche abanto nakomboetie enyomba abang'ana iga na iga na iga, banto batato mbari kobera nyomba eywo motani tu, bibi na bwana na watoto, bibi na bwana na watoto. See it make sense? Nagotebi bakoate bakagenda aye buna koigwa erandlord igo Landlord mwanche moigwanaine nere. Eh, gose onde omosani one. Gaki buna ogonkonya iga baba. Eh, siringi mia tano. Gwankonyete riria moiso Noroche onde. siringi mia inche bono tintageti ntari monwe bosa nonya ntorang'are ase eri nagokonya. Binto bikare konduma. Inche bono ntete inche ngwemi siringi mia Gati tano. ekebi kiando Yaya magoma naye esigati eye ng'aki ere enchafu amagoma koratuba iga. Ko eh eh, Ekebi kiando eki tari biaro. keibi esigati eye yago gwasibia naye ere Ekebi enchafu. kiando mire yaya. Yaya eki tari keibi. Ekebiaro kiando Aya magoma, eke tari eke ngekoba Sawa. keibi aye. Inche Tigana nkogenda tiga nte- korankonye egento egetang'ani koratigana amang'ana ya ekeibi ekeibi nagekoroma. Inche gose nesuapeti. Eh. Inche nesuapeti. Gaki agende iga. Onkogenda ntebie omoyo omonyene Oroche chinyomba. kaso obo iga abwo namenyete, agompimera amache baba esuguri yokoruga. Inche biasara ebi tingokori Neri nkogenda ekanisa nateba tiga ng'iterere, gaki tiga ache, amabera aria mbwate ya eng'ondi aria Nyasaye agotororera ya Yaya eng'ondi. yaya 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 Bono tiga achie abe onde yesese agende gaki, tiga amabera agende. achie abe yesese bora arumino Yaya tiga agende. bono igu eki eki kero Bono kiarakoretire chikamati rinde rionsi nochiancha gose rinde rionsi chikogotimbera amache ogende. Eh, Eh? kei ekamati Kwanza ere. agachete korora buna amenyete ekingori, kaende gokwana. Ebi nabio achete kwanza egento ekenene, nimomanyete omonwe abwate niga. Echae naki? Echae mpaka tonywe na omogati na blue band onye toiyo chichapo, kama hakuna epancake. Iga egekende rinkero kera rituko. Lasima, oi omogaka one Tari baba na gosuka namwanche, masaa. natwanchete Lakini naye rende bakonya bono, taiyo, nonye mpaka tware agure koira endagera. oborangeti nabo arabase koebisa nonye na emansa eshore. Bono egento togokora aye niga landlord ngochiira, moerese. Ekero namoeresire, ngwekora ng'a bono timanyeti. Kwarorire? Motebi ng'a yaya, onkomotebia iga, omoiseke oria omenyete maate iga aria, room number ten. Oria omenyete na omosubati oria kwamboka. Omoiseke oria akare koura abanto abasacha chirandi ime aria naigure ngoitwa are. Nagotebia ki? Narorire. Bono ekero namoeresire igo, ndwore omotebi ng'a nyuma abanto be chirandi chiabo bataracha korwana ba batane emetwe, birore biateke, bachwerie amabati, mong'anyi. Naende okomotebia, Omosacha abwate nomogere oria, omogere naro omenyete ensemo iga nere otanyuometi. Na omogere oyio, ng'igwete ng'a sobo nababe bakoba. Mokaye atigete ka, tanyuometi anyuomete omogusii iga agatama. Bono omokungu kumbe natigete ka, oigure fununu ng'a nakabwate omoiseke bw'erangi. Lakini nabwate omogere oyio? Nari nkomanya kobeka amang'ana boronge. Omanyete, naende botambe mpaka amorangerie mwaye. Bono inche ngosinywa inche komorangeria, otagocha nonkonya ng'ende egasi, na nachire, omosacha oria omanya gontebia ng'a aki ongoja kidogo anakuja. Ongoja Bono kidogo naba- namna gani kwani kama Lakini- ni kubeba si amuchukue amuweke kwake hiyo maneno Aye, ishe. egesagane kiane ekenene, ngiantebia kero ntaiyo nwakobuta. Nagotebia na esira equeen ere tari kogoma bwoye. Nabwate screen namenyete Twitter na Nabwate Facebook. baba risimi, abwate agasimi karia agake, ka lakini na eyane bono ngochia natiga nyomba nere agotumia. Aye igo buna nagotebia tiga nchakere elandlord, motichorere korwa ase omogere oyo, ndwore omotaitari omogere oyo, omogere buna akogenda egasi, Naende otigara egento naende na kengecheti abasacha mono, bande iga, egento namukene kengecheti ye- mono, omogaka one oroche nere akoa chibesa nere ogotokorera shopping nyomba. Aya tiga ine Bono egasi inche, enkasi inche nomobe. Aye ntigere, Ng'a noyo ntigere, ntigere, hiyo ni kasi yangu hiyo ng'wa, mara moja chwi. Gaki omoseri iga magoma. Naisire korire Mimi naisire ni koria wembe, omosacha. mimi ni Gaki, wembe, mpaka mimi ni nkwe. wembe, Gaki nilikuwa onkonye nilikuwa baba. ngitire gesagane keria naeta Gaki. naeta alafu inche nkere kamenyete monto lakini karabwo nkare kabe inche nkarengereria Nkaragochanda. nkaranchanda ngocha kare kandetere esukari nkora lakini gakare Aba kogenda, afadhali lakini oywo gakare ogokorete. kogenda gakare kogenda gapima ten ten Oyio yaya oyio bono otagogokonya oyio oteriteri tagogokonya bono. Oyo oire eng'ache motayamenta rigori. Oyio bono, igo nkokoretera are amaene kera egento. Nkorareta ararwa kebirita biokoiyeka, Kera nkoreta egento keria ararwa getakeire omokungu agotumia nkokoretera are. Ee, nkondetera. Abana barabwo nkokorera are kende, kero achire nkoretera are abana noe agaswiti. Yaya bono noo ntagete. Yaya noyio, oyio bono aye mwaye aro mwaga aro mobwate chirobe. Ninde? Ninto enyomba eria enene Iga aro inwe mbuya mokorara. Bono ee, gose Ah, bono oyio koramotiga bono torakore ekiane. Ekiane ngokokora Ekiane baba gogonkorera iga, gaki inche nagotebi korwa inse mpaka o Nyasaye, nkogokorera nde egento Abe buna egento otamini. okongokia ne esuapeti. Gaki. Riria gwantebeti ng'a nkwantere goita oria, tokamoita. Ee gaki. Aye, aye ne esuapeti. Igo bono- Ulinisaidia hapa na mimi leo Igo nitakusaidia bono- hapa. Tutakuwa tunasaidiana hivi tukifika hapa tena tunarudi Igo hapa. bono oroche ndie ediri eyio egokorekana ere, ntete ewiki eye temwera torochi rero jumatano, ntete goika jumamosi osoke. Gaki ntigare na freedom omogaka ominto ochandekire omanyete agosinywa nonya ko bono agocha abotete, omanyete nanchete buna agoika iga, lasima amuage, Tiga ndarengereria. morusie egoti, morusie ebest, mo ndamopepeta, ndore buna. Bono rero, na omogaka ominto akumeti baba, inki kiabete? Nere bieka nkomomonyerera, eredi tochi kobeka estima bono ekamanya kogenda. Ao. Baba ngasinywa buna ngokora. Bono aye tiga amang'ana aya achake bono iga. Nchakere bono. Baba gogonkorera ewiki eye tera, rero njumatano, gaki tera, Omong'ina oria naende nagoma chikwana. tera, ee naende taiyo. Bono ngocha Lakini rero ngocha are mapema. Ngocha are mapema? Ee. Aba nkoenda ande echiro. Yaya bono koratiga orankonye. Ning'ende komotebia echiro lakini, gose nkonya are chinyeni nkorora. Nonyare komotebia. Echiro abanto mbare. Lakini mosikaine buya buya. Eeh nagote ng'a aye igo nyantigere, mimi, mimi mambo yote, Eh. hiyo nitamaliza mara moja. Eh. Bono nkogenda, ng'ende echiro, ntagete kogenda ng'ende roche, Eh. ndete amache kabere, alafu mane kogenda echiro. Eh. Buna nkomonyora iga aria echiro, ndaramokoira igoro igoro motebie namenyete Yaani intete omotichorere amaka, Aye ngotichora, omotimbere. ngotichora, abasacha mbarenge bamenyete maria batabwati abakungu, ekero namanya Aya, kobara. mbabere boka, lakini Omogere oria na onde, oria onde. eh, oria omoruya ere agosoka mambia ere mbanya koumerana barigereranie. Ah, aye tata Omogere tegerera, nere abwate. kwamanyire ng'a Yeah, nsanga, moruya gose yaye. naye nkogenda ore. Noroche omoruya, rituko are isiko jumapili rinde isiko aro, mbanya gokwanerana pi noo ogokwana. Ontagete komosang'ana nime tata riria gekwama ng'a nkobwati gokere basang'ana Bono nime bonsi. agakobori ng'a mokamomura omwabere nki agoteba. Eh. Motebie oria omanyete are omokiriru tari konyara gokwana, gaki mokonye. Motebie aye nerichara. Eh, riria nerichara bono omanyete, ndibwati mang'ana mange, eh, na ndirochi. Gaki monkonyere magoma, ng'aki Nkomotebia oroche inde tokora. aye, nkochiera inde aye landlord enyu mwerese, Eh. alafu nkobabeka abasacha aba bonsi babere ebinto bitari konduma igaa. Ah, magoma naye tiga na gaki. Ng'ende mbaerese abasacha aba babere, naboo omogesekano egeke bwate. Esati eye yaye egento bono kegotara, eh. Nagotebia ng'a ebinto buna gontara bire Egento tori koigwa. ekero Bono, ekero ogende nagotebi- gokorwa orasiberie amafuta y'etaya koranyetiga korantebie. Orasiberie amafuta y'etaya tata gaki tingotiaka amafuta Magoma y'etaya. gaki tiga ekero ngogotebia igo igo Omanyete nindoche. amafuta y'etaya omonto ake ekeberiti ensemo Lakini okoria. oranyesiberie amaguta y'etaya igo narorire Aye, otaete engine aria tincha egento gogokonya. nkere ekia egetanda narorire keria gekobera ase egetanda, ntori gokwana abanto bamanye egento keria gekobera ase egetanda korankonye Nagotebia egento ng'ina kondoma bire. korankonye Bono. naende oche osibie ebinto ebi biaino biokorarera mapema. Ngosoki rero toche totugute ekere gesikane keria giachire. Bono togokora iga, ng'ende moerese, ekero namoeresire abasacha aba tari nabo nkobeka amo, moerese abasacha aba babere, Kanya kong'eresa. ekero okona gochora igo nonya Magoma koratiga korantebie egento egetang'ani omanyete oisire baisire gocha, ngesakane egia isire Ekero koirana. namobekeire abasacha aba babere, mo ntebie omong'ina oria abasacha aba babere boka abanyene ngocha korwana bare. Ekero bagocha korwana bono, omanyete nkogocha. Magoma tindi gokogechi, goika ngokonye magoma ominto manya ngogokonya, onye na omonto omong'ao kona nkaenda gogotangasa isiko. Inche na omonto ngogokonya, gaki buna okorwa omwana ominto aye ntosikaine, gaki moraswe osibi obeke amarangeti aria isiko embura yengire, eratwe eraganwe amatuko abere momanye koirana. Ee ng'eresa bono. Magoma gaki ng'eresa Omanyete to- chinsa omanyete nkoera chire. gogonsireri nonya na Yaya, omuti nabwate ekware ekero aragenda gontebia ng'a, plate. egwantebia ng'a, ngocha ore mapema. Sawa. Ng'ende ng'erese elandlord eria, Eh. igoro ya abasacha baria babere bamenyete iga aria. Eh. Ekero namoeresire igoro ya abasacha baria babere, Eh. abasacha baria babere motebi ngochia bare korwana boka abanyene, Eh. baitane mwao iga aria, Eh. goetera egesagane eke, ang'anyie egesagane eke, gose ang'anyie abasacha aba oyomo obo mbarwana. Eh. Alafu naende abakungu bande ime iga aria nko nkorwana bare, goetera egesagane eke, Eh. babaurire abasacha babo. Igo bono arore naki akomong'anya, oito agoika chumu chuma, rero njumatano, Eh. mambia aramisi, chuma, Gaki omwana ominto narore out bono nisiko. narorire ng'a nonya botuko nabo araende bono Sawa. torare na omogaka ominto Tiga aye ng'ende roche, Gaki genda ndete aye. Gaki amache. magoma rende toeba gaki ba. Tindi kweba, gose Gaki igo gokweba. nagotebirie aye. Gaki magoma naende nkogwakera ande, eh gaki nkoborie Aye gose tiga ng'ende nkwamonyora. roche, ndete amache. Nkogwakera gaki obwate esimi. Bono iga aye. Sawa gaki magoma. Awa magoma mwenyewe hee mwara subscribe gaki Gusii Nation TV noo ngotoka mokona kondora isiko iga aria iga aria iga iga mwasoa YouTube mwanyora nonde live and direct noo ngotoka YouTube mwandora inche inde live eh eh live. Subscribe to Gusii Nation TV.